Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Yog li no hnub no kuv yuav rov qab los tham dua ib zaj neeg los yog tias ib zaj dab neeg uas tshwm sim ntxov ntxov kawg nkaus li nyob rau xyoo 1910 mus rau xyoo 1920 ntawd xwb. Yog li no zaj dab neeg no xa tuaj ntawm tus phooj ywg lub npe hu ua Xab no yog cov xeem Hmoob Vaj. Yog li no nws muab xa tuaj rau kuv no ces nws tias zaj dab neeg no tshwm sim rau lawv yawg uas ntxov ntxov kawg nkaus li, uas thaum ntej nws txiv lawv piav qhia rau nws. Yog li no zaj dab neeg no kuj tshwm sim tau ntxov ntxov kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd nws xa tuaj los nws kuj ho tsis tau qhia nws li chaw nyob los yog tias nws nyob rau lub xeev twg no rau kuv thiab. Ces nws hu xov tooj tuaj rau kuv xwb no ces nws kom kuv muab coj los tham thiab piav tso rau saum huab saum cua no ces kuv yuav muab coj los tham thiab piav tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Tsoom phooj ywg leej twg los nrog kuv mloog no ho pab nias txhawb nqa nyob rau kuv tshooj YouTube thiab los yog hais tias txhawb nqa tiv tas rau kuv thiab. Yog li no nyob rau ntawm tus phooj ywg Xab no, lawv yawg ces hu ua yawg Txhiaj Kuam no. Yog li no nyob rau xyoo 1910 ntawd no ces thaum lawv yawg no nws tseem nyuam qhuav tiav kiag hluas muaj li 15 16 xyoo ntawd no ces nyob rau lub teb chaws ntawd ces yog lub teb chaws pluag pluag thiab txom nyem kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd cov Hmoob no yeej tseem tsawg tsawg kawg nkaus li thiab. Ces uas lawv yawg Txhiaj Kuam no ces nws thiaj li nrog nws txiv mus xyuas lawv tus niam tais los yog tias mus xyuas nws niam, lawv tus niam tais kiag uas yug nws niam ntawd. Ces kuj mus ib nyuag qho deb tsawv thiab mus li mus ib hnub ke thiab thiaj mus txog rau lawv lub zej lub zos ntawd. Yog li no mus ntawm uas lawv Txhiaj Kuam lawv tsev mus rau tim lawv tus niam tais tid no ces yuav mus li hnub ke yuav mus hla ib lub dawm los yog hais tias ib lub hav zoov loj tsawv. Lub hav zoov ntawd no ces lawv muab hu ua, kiag ntawm lub dawm ntawd no ces lawv muab hu ua lub dawm cuab tsov no. Yog li no nws nrog nws txiv mus xyuas lawv nyob rau tid tag los tom qab ntawd no ces nws ho mus tham hluas nkauj nyob rau tid. Ces thaum ntawd ces yog lub teb chaws pluag pluag kawg nkaus li thiab ces nws niaj hnub mus tham hluas nkauj nyob rau pog tim nws niam tais lawv lub zos tid, mus tham lawv ib tug ntxhais nyob rau tid. Ces nws mus tham tham hluas nkauj nyob rau tid ces muaj tej zaug ces nws mus ces nws yeej cuab ntxov ntxov kawg nkaus uas mus dhau plaws lub hav zoov thiab lub dawm ntawd mus no ces thiaj li tsis ntshai xwb, yog tias mus txog ntawd twb tsaus ntuj lawm no ces yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces txhiaj niaj txhiaj zaus nws mus no ces nws yeej mus ntxov ntxov xwb, mus dhau ntawm lub hav zoov ntawd no ces mam li tsaus ntuj ua li ntawd xwb. Yog li no nws kuj mus tham tham tus hluas nkauj tid nyob tau li hais tias muaj li plaub tsib lub hlis qhov ntawd no ces thaum ntawd nws kuj tham sw sw lawm thiab. Ces muaj li ib zaug tom qab no ces Txhiaj Kuam ntawd nws txawm los tsev lawm no ces nws los ua ua teb thwb hnub qaij zog no ces nws mam li mus. Ces nws kuj yog ib tug hluas thiab nws kuj xav tias thaum nws mus txog rau ntawd no ces nyaj kuj yuav tsis tau tsaus ntuj pes tsawg, kuj tag qhov kuj yuav txog rau qhov tias yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb. Yog li no nws thiaj los npaj tsuag tsuag khaub ncaws thiab hnav tsuag tsuag tau zam ces nws thiaj li mus. Ces thaum uas nws mus mus txog ntua rau ntawm uas lub hav zoov uas yog lub dawm cuab tsov no yuav ntxeev mus rau pog tom nws niam tais lawv zos uas mus rau tom nws tus hluas nkauj. Ces nws mus txog rau ntawd ces ua cas cia li tsaus ntuj lauj, cia li tsaus ntuj zuag rau ntawd ces thaum ntawd mus txog rau ntawm lub hav zoov no ces ntuj teb ntsiag moo to lauj, ntsiag moo to hnov tej me kab quaj nroo ntws pem tej qaum kev qab kev tuaj xwb ces nws ua ib siab mus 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 ntawm lub hav zoov ntawd ces tsis yog tias lub hav zoov ntawd ces nws kuj tsis tias yog ib qho hav zoov me me na, yeej ib qho hav zoov loj loj kawg nkaus li. Ntawm qhov hav zoov ntawd ces yeej mus li ib xuab moos kiag thiaj li yuav mus tau dhau lub hav zoov ntawm lub dawm ntawd na. Tsis yog tias ib qho hav zoov koog me me rau ntawd xwb, nws yeej yog ib qho hav zoov loj kawg nkaus nyob rau ntawd tiam sis ntawd ho muaj ib lub dawm ces lawv thiaj muab hu dawm cuab tsov no na. Ces nws mus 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 ntawm lub hav zoov uas muaj lub dawm ntawd no ces nws mus mus yuav luag dhau lub hav zoov ntawd no ces thaum ntawd no ces tsaus ntuj yuav luag ti ntawm qhov muag tiag tiag na, tsaus ntuj tiag tiag ntawm qhov muag no ces hnov tsov ces quaj mlis mlaus puag saum tej roob tuaj na, quaj mlis mlaus puag saum tej roob tuaj ces ub, thaum ntawd ces nws ntshai kawg nkaus li lauj, nws ntshai kawg nkaus li ces nws yog xav dhia lauj los tsam ho muaj suab nrov thiab, dhia los tsam ho muaj suab nrov thiab ces tsis yog tej tsov uas nyob deb deb xwb, tsam nyob ze rau ntawm tej ces ho muaj tsov twb ho nyob ze rau ntawm tej lawm, lawv ho hnov nws suab dhia lawv ho los xauj thiab no ces nws ho tsis pom qab ua li cas. Ces thaum ntawd nws yuav mam mam mus lauj, ua li cas ho tsaus ntuj lawm tiag. Ua li ntawd no ces nws tsis pom qab li cas tias nws ke dhia ke mam mam na, tiam sis nws ua ko taw sib sib li xwb. Ua ko taw sib sib dhia ntawm lub hav zoov no ces nws dhia mus muaj li 30 nas this thiaj li dhau plaws lub hav zoov no na. Thaum dhau plaws lub hav zoov ntawd ces ub, tsaus ntuj tes thej lawm tiag lauj. Thaum ntawd ces nws tsis pom qab cas tes dhau lub hav zoov na. Dhau plaws lub hav zoov loj loj uas muaj ntoo loj loj ntawd lawm ces nws thiaj li tsis ntshai na, thiaj mus txog rau cov ntoo me zog los tias ua roob, mas tsis ua roob xyaw tej tauj tej ntawd na ces thaum ntawd nws thiaj tso siab zog hais tias dhau lub hav zoov lawm no ces thaum ntawd nws mam li txhuam ntais, nws mam li muab teeb ntais coj los txhuam thiab tawm tsau na. Ces nws mus txog rau tim tus hluas nkauj tid ces thaum mus txog rau tid ces twb lig lawm na, twb muaj li uas qhov 8 moos mus rau 9 moos ntawd lawm na. Ces hluas nkauj twb noj hmo tag lawm ces nws mam li mus nrog hluas nkauj nyob nyob tag twb pom kev, yuav luag pom kev ces hluas nkauj twb ua tshais ces nws mam li los rau nrad nws tus niam tais, nws mam li los pw rau nrad na. Nws mam li los pw rau nrad ces nws ho los qhia qhia lawv nyob rau nrad thiab ces lawv thiaj tias, Ub, me tub, ua li cas koj yuav siab loj luaj li, koj yuav tsis paub ntshai hlo li. Nyob rau tim lub hav zoov tid uas yog lub dawm tid ces yeej muaj muaj tsov kawg nkaus na. Lawv thiaj li tau qhia li ntawd rau nws ces yog hais tias koj yuav tuaj thiab koj yuav mus no ces koj yuav tsum tsom lub sij hawm uas koj mus txog ntawd ces yeej tsis tau tsaus ntuj na mas koj thiaj yuav mus dhau no, yog tias twb tsaus ntuj lawm ces koj tsis txhob mus na. Ces muaj muaj tsov kawg nkaus li, nyob rau tid ces muaj muaj tsov. Ces cov neeg uas lawv tuaj deb tuaj ces lawv tsis paub no ces feem coob no ces lawv tuaj ces yeej tsis pom tshwm tom no, ho lawv mus no ces yeej tsis pom tshwm sab tod. Ces nyob rau ntawd no ces nws tus niam tais lawv thiaj li qhia li ntawd rau nws thiab na. Ces nyob rau thaum ntawd ces lawv tus yawg Txhiaj Kuam ntawd nws kuj tseem hluas ces lawv tus niam tais ntawd qhia li rau nws tag no ces nws thiaj li los tsev na. Nws los tsev ces nws yeej paub lawm tias ntawd yeej muaj tsov tiag no ces nws thiaj li los tsev. Ces nws los tsev ces nyob tau li tias muaj ob txog peb hnub rau tom qab ntawd no ces nws yuav tuaj mus no ces nws thiaj li yaum nws ib tug phooj ywg nrog nws tuaj mus. Ces thaum uas nkawd tuaj mus ntawd no ces nkawd kuj nqa me ntsis hais tias tej twj ua luag thiab. Nyob rau lub caij ntawd ces Hmoob ces yeej tseem yoom phom na, yeej tseem yoom phom. Lub teb chaws kuj tsis tshua tau tiaj tus thiab no ces kuj tseem yoom phom kawg nkaus, yoom tej phom uas lawv muaj tsov rog ces lawv sib ntaus sib tua tiag tiag nyob rau thaum lub teb chaws ntawd. Ces thaum ntawd uas yawg Txhiaj Kuam thiab Txhiaj Kuam nkawd tus phooj ywg nkawd ob leeg thiaj li tuaj ces ib leeg yeej kwv ib rab phom na. Nyob rau tau thaum ntawd ces nkawd ob leeg yeej tiav hluas muaj li 15 16 xyoo ntawd no ces yeej txawj txawj tua phom thiab no ces yeej kwv leeg rab phom tuaj. Ces nkawd tuaj no ces yeej npaj hais tias yuav tuaj tham hluas nkauj xwb no na, tiam sis nkawd tuaj no ces kuj yawg Txhiaj Kuam no nws yeej tuaj ib zaug nws yeej paub hais tias nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd ces yeej muaj tsov coob kawg los yog tias lub hav zoov ntawd ces yeej muaj muaj tsov no ces nkawd yeej npaj tuaj es seb yog tias yeej muaj tiag thiab yeej pom tiag no ces thiaj li tau tua xwb ntag no na. Ces nkawd tuaj ntawd no ces nkawd kuj yeej npaj lig zog xws li lub sij hawm uas yav thaum ntej uas yawg Txhiaj Kuam ntawd tuaj thiab. Ces nkawd ob leeg thiab no ces nkawd kuj yeej tuaj nrawm nroos thiab ces nkawd tuaj txog ntua rau ntawm lub hav zoov ntawd no ces kuj xoo paus yog rau qhov tias yuav luag tsaus ntuj ntawd thiab ntag ces nkawd tuaj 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 yuav luag dhau lub hav zoov ntawd no ces cia li tsaus ntuj lawm thiab lauj, cia li pib tsaus ntuj lawm ces ua li cas cia li tsaus ntuj lauj ces lub hav zoov ntawd ces kuj yeej mus li hais tias ib xuab moos thiaj li mus dhau lauj. Ces thaum ntawd nkawd ob leeg no ces yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg nrog yawg Txhiaj Kuam thiab nkawd ob leeg lawm ces ib leeg kuj kwv ib rab phom thiab ces nkawd thiaj li tau luag zog thiab thiaj li tsis tshua ntshai. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li mus tsuag tsuag seb pom dhau lub zoov ntawd no ces nkawd ob leeg ces nkawd tsis dhia lawm na. Nkawd tsis dhia lawm ces nkawd mus nrawm nroos lawm xwb ces yeej mus ua ntsiag to nrawm nroos lawm xwb ces ub txog ntawd mas suab tsov mas quaj nroo ntws pem tej tuaj tiag lauj, quaj nroo ntws pem tej tuaj tiag ces yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg no ces nws xav tias ab cas tsov yuav ua luaj li, txaus ntshai luaj li. Thaum ntawd ces yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg ces dhia ua ntej lawm xwb, dhia ua yawg Txhiaj Kuam ntej ho Txhiaj Kuam lawv qab xwb. Ces yawg Txhiaj Kuam thiaj li hais rau tus phooj ywg ntawd tias kom es tsis txhob dhia es nkawd ob leeg maj mam mus es mus kom nrawm nroos li qhov mus kev them them xwb es tsis txhob dhia. Dhia no ces tsam ho muaj suab nrov thiab no ces tej tsiaj nyob ze lawv ho hnov ces lawv ho yuav nyas los xauj nkawd thiab es kom tsis txhob dhia nkawd mus ua nrawm nroos li ntawd xwb. Ces nyob rau lub caij ntawd no ces nkawd tuaj mus ces kuj yog lub caij uas qaim qaim hli thiab. Ces nkawd tuaj txog rau ntawd no ces qaim qaim hli ho yeej pom kev yuav los cuag nruab hnub li na. Ces thaum ntawd ces nkawd ob leeg ces nkawd yeej tsis ntshai li, leeg rab phom ces yeej tsis yog kwv saum xub pwg ho yeej tuav rawv ntawm tes lawm xwb. Tuav rawv ntawm tes ho tuav rawv qib yeej npaj qib xwb ntag, pom dab tsi los ces yeej qib xwb ntag no ces thaum ntawd ces nkawd ob leeg ces nkawd tso siab lawm na, leeg rab riam siav ntawm duav ho leeg rab phom xwb ces yeej tsis nco ntshai dab tsi lawm. Ces yawg Txhiaj Kuam thiaj li hais rau yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg hais tias kom tsis txhob dig es nkawd ob leeg mam mam mus nram nroos xwb es muaj dab tsi ces thiaj li yuav pab tau no ces thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li taug txoj kev no tuaj mus ub, ces nkawd mus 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 yuav luag dhau ntu kev uas nyob rau ntawm qhov hav zoov ntawd xwb ces tshuav nkaus li 30 40 nas this no ces mam li mus dhau. Ces thaum ntawd tias ub, ua cas txawm cia li hnov nyob rau tom hauv ntej cuag nkaus li pheej hnov tsw tsw tib tug ntxhiab txawv txawv txawv. Thaum ntawd ces nyob rau tom hauv ntej ces nws yog ib qho muaj ntsis nce toj nqis hav liam no, kuj tsis nce toj nqis hav liam them. Ces nyob rau thaum ntawd nws tsaus ntuj lawm no ces cov cua nws tsis mus nce toj na, cov cua nqis hav lawm no ces yuav luag mus nto rau saum lub dawm ntag ne qhov ntawd no ces ua li cas nkawd mus nram no mus lauj, ua li cas txawm cia li hnov tsw tsw ntxhiab tsw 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 iab qhi tuaj pem tuaj li. Nkawd thiaj li xav tias ab, ua li cas nyob rau pem yuav muaj dab tsi ces yuav mus tsw ua luaj tuaj ne. Yawg Txhiaj Kuam thiaj li xav li ntawd, thiaj li xav tias txhia niaj txhia zaus tuaj twb tsis hnov dab tsi tsw li no na, ua li cas zaum no yuav mus tsw ua luaj no ces nkawd ob leeg nkawd thiaj li nyas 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 nrad tuaj mus ces thiaj zaum thiaj, thaum ntawd ces nkawd yeej xav tias tsam nyob rau pem ces yuav muaj tej yam dab tsi uas nyob rau pem no ces nkawd ob leeg yeej tuav rawv phom ntawm tes ces yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg ua ntej ho yawg Txhiaj Kuam lawv qab ces nkawd tuaj nrad tuaj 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 nto plaws saum lub dawm ces ub, thaum ntawd cas tsw iab nqhoob ho tsw tiag tiag li, tsw tiag tiag ces nkawd tuaj nto plaws saum lub dawm ces nyob rau ntawm lub dawm ntawd ces kuj muaj ib nyuag qho chaw du tsawv nyob rau saud hais tias dav tsawv nyob rau saud. Vim tias nyob rau saum lub dawm saud no ces nws yog ib qho uas nruab hnub no ces nws muaj ntsis muaj muaj cua thiab no ces cov Hmoob dhau kev ces lawv pheej kheev kheev tuaj noj su nyob rau ntawd. Tiam sis nyob rau ntawd no ces nws kuj yeej fab fab ntxhov ntxhov kawg li thiab, tiam sis tej phooj ywg uas lawv taug kev no ces nruab hnub ces lawv zoo zoo tuaj noj su tuaj nyob rau ntawd. Ntawd los muaj muaj ntsis muaj pob zeb nyob rau tej ntawm ntug qab kev qaum kev ntawd thiab. Ces nkawd tuaj txog ntua ntawd ces ub, ua cas qaim hli nra pauj ho nyob rau saum tej ntoo ces pom tej kab dawb pwb paug los rau hauv av, los rau tej ntug kev ntawm tej pob zeb ntawd. Ces muaj li ib lub pob zeb nyob pem qaum kev ces nkawd thiaj li ntsia rau pem cuag tib tug tsov zaum pem, tus tsov loj li loj zaum pem ho ntsia ntsoov tuaj nram kev no ho tseem yaim yaim nplaig thiab. Ces thaum ntawd yawg Txhiaj Kuam thiab yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg nkawd ob leeg tuaj nrad tuaj ces yawg Txhiaj Kuam ces yawg Txhiaj Kuam yeej paub paub tej ntu kev ntawd tias yuav ntsia rau qhov twg qhov twg lawm, ho yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg tias nws tseem thawj zaug tuaj xwb no ces nws yeej ntsia ntsoov kev xwb, nws tsis nco qab ntsia rau qab kev qaum kev li. Ces yawg Txhiaj Kuam nkawd ob leeg yeej ua ke ib tug nrug ib tug ntev li ib txhais npab ntawd xwb ces ob lub ntsis phom thiaj yeej ib ntxaig rau nram qab ke uas tuav rawv li ntawd tuaj mus ces thaum nkawd yawg Txhiaj Kuam pom dheev nyob rau pem ces tus tsov zaum rau pem ib sab pob zeb uas qaum kev pem ces yawg Txhiaj Kuam thiaj li tib nyuag khob yawg Txhiaj Kuam tus phooj ywg ces thiaj li qhia hais tias yog tsov nyob pem no ces thaum ntawd yawg tus phooj ywg ntsia kiag ces cuag tib tug tsov loj li loj zaum tsaws cuag tus nyuag nees nyob rau pem lauj, zaum cuag tus dev zaum tab sis mas luaj nkaus tus nyuag nees nyob rau pem ces thaum ntawd yawg Txhiaj Kuam nkawd ob leeg phooj ywg thiaj li xa tib tsau phom nram no mus ces qhov ntawd tua mus rau pem ces kuj ib nyuag qhov deb tsawv thiab na. Tua deb tsawv muaj li hais tias 10 mev nyob rau ntawd xwb. Yog li no thaum ntawd nkawd thiaj li xa tib tsau phom nram no mus ces cov phom ces yog ib co phom zoo kawg nkaus li na. Nyob rau teb chaws ntawd ces lawv tseem yoom cov phom zoo kawg nkaus li, yoom cov phom uas tej nom tej tswv lawv sib ntaus sib tua ntawd xwb no ces nkawd tib tsau phom nram no mus ces ncaj kawg nkaus li, ces teb los nkaus niag tsov ntawd kiag ntawm ib sab qhov tso ntawd lauj, los ib sab qhov tso no ces teb los nkaus sab niag pob zeb tod thiab li ntawd, ob lub mos txwv tias ib tsaug li ntawd.